Ym 1966, priododd Mali Rita Anderson ac aeth draw i ymuno a'i deulu yn Delaware yn yr Unol Daleithiau i weithio'n ffatri geir Chrysler. Fod Mali yn hapus yn yr Unol Daleithiau, gwyddai ei fod yn debygol iddo gael ei ddrafftio i fewn i'r fyddin mwyn brwydro fel milwr yn Vietnam. Felly, penderfynodd ddychwelyd. Hefyd, daeth newid mawr yn ei gerddoriaeth. Aeth anthemau y Rude Boy mas o'r ffenest, ac yn lle daeth ymrwymiad i bynciau dadl cymdeithasol. Ail ymunodd Mali da Bunny a Tosh, ac ail ffurfwyd y grŵp dan yr enw The Wailers. Ond roedd newid mawr ar dro, a phartneriaeth newydd ar gychwyn. This is Dub Revolution. Music to rock the nation. Wel, dyma ni yn Cardiff Crescent, tu allan i di Lee Scratch Perry, ac yn hyrchydd adnabyddus. Ac yng nghefn y tŷ yma, roedd yna studio arbennig iawn, studio y Black Ark, lle oedd Lee Perry a'r Upsetters yn arfer recordio efo Bob Marley, ac efo Junior Marvin, ac efo Max Romeo, ac amryw o artistiaid arbennig dros ben. Lee Perry yn Nghernyw. Mi ath o'i a nhw i ryw fyd arall rwla cyffroes a swn i'n dweud gwaith gorau nhw efo Lee Perry wnaethon nhw i gwaith gorau swn i'n dweud. Mae'r person yn amlwg yn gwybod bod fo'n dalentog ac yn amlwg mae'r syniad i ben o, dyna neb arall yn clywed rheini a yn amlwg mae rhywun fel Bob Marley yn gweld unna'n syth. Mae pawb yn dydi, mae pawb yn gwybod bod ddylanwad o'n holl bwysig. Nath o ddod o ochr arall o'i gerddoriaeth allan yn y music. Nath o just adio rhywbeth arall iddo felly. Nath o chwanegu ryw fath o ddewiniaeth at y sain oedd yn hollol ffres a gwahanol a trwm os o'n i'n dweud bob tro i ddisgrifio'r music nhw pryd hynny. Trwm, fatha sa Iro'n dweud, trwmach na fflwm, ia.